Double, double, double. Pelan-pelan. Sepi, San. San, sepi. Double, double, double. Dari belakang. Ya. Soalnya nggak. Pinggiran. Dia mau foto kan. Terus gue bilang, ya ngumpet ya, ngumpet ya.